Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Борис Марков режиссер ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Ӑна халалласа сцена ҫине ятарласа «Нарспи» оперӑна кӑларчӗҫ. Раҫҫейӗн тата Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ, искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Чӑваш патшалӑх премийӗн лауреачӗ музыка театрӗн сцени ҫине вӑтӑра яхӑн опера тата оперетта кӑларнӑ. Элӗк районӗнчи Хитекушкӑнь ялӗнче ҫуралнӑскер чи малтан Шупашкарти педтехникумра вӗреннӗ. Алла диплом илсен тӑван тӑрӑхра, Тавӑтри вӑтам шкулта ачасене пӗлӳ панӑ. Вӑрҫӑ вӗҫленсен ГИТИСа вӗренме кӗнӗ. Унтан Шупашкара таврӑннӑ. Ҫичӗ ҫул Чӑваш академи театрӗнче, спектакльсенче тӗп сӑнарсене вылянӑ. 1959 ҫулта ӑна музыка театрне йӗркелеме чӗнеҫҫӗ. Унта тӗп режиссер тивӗҫӗсене пурнӑҫлама тытӑнать. Ҫав вӑхӑтра Борис Семенович вокал тата балет студийӗсене уҫать, ӳнер пирки икӗ кӗнеке кӑларать, 40 ытла статья ҫырать. 1960-мӗш ҫулта режиссер тӑрӑшнипе Чӑваш патшалӑх музыкӑпа драма театрӗн сцени ҫине чӑвашсен пӗрремӗш опери Федор Васильевӑн «Шыв арманӗ» тухать. Нарспи опера та вӑл тӑрӑшнипех ҫуралнӑ. Ӑна халӑх халӗ те хапӑл туса йышӑнать. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика.